pasó, chavita? ¿Qué haces? Aquí toreando el calor. Te voy a leer algo, chavita, ¿eh? Sí, léeme algo. Fatalidad. Antonio Plaza Llamas. Ay, infeliz de aquel que en torpe sueño ama a la Virgen, que soñando ve, y al despertar de su febril beleño, sueña que existe lo que sueño fue, y pierde, ay, su venturosa calma, y corre ciego de una sombra en pos, y busca un alma que comprenda su alma, cual se comprende la virtud y Dios. Y el demonio le pone en su camino, un demonio con formas de mujer, y el soñador, el loco desatino, clama: la Virgen de mi sueño es. Y lleno de ternura y de inocencia, idolatra al demonio como a Dios. Y el demonio emponzoña su existencia y le arranca la fe del corazón. Hubo tiempo que, ajena de dolores, mi vida fue pasando, como entre blancas flores cruza feliz el aura, remedando la sonrisa del Dios de los amores. Era mi alma de ángel la semblanza, un porvenir veía, brillante en lontananza, y mi sensible corazón latía, lleno de fe, de amor y de esperanza. Mi alma, tan pura como blanco armiño y como sol ardiente, rebosaba cariño, y con los sueños que abrigó mi frente, latió feliz mi corazón de niño. En esta alma para el bien nacida, levantéle un sagrario a la que fue mi ejida, mi arcángel tutelar, mi relicario y el perfume precioso de mi vida. Fue una mujer mi creencia, mi encanto, mi religión, la vida de mi existencia, la luz de mi corazón. Y la amaba como ama el poeta su laúd, como el guerrero la fama, como el justo la virtud, como el náutico los mares, la virgen su castidad, como el proscrito sus lares, como Dios la caridad, como el avaro ama el oro, como el ciego ama la luz, como el paraíso el moro, como el mártir la cruz. De mi amor en el exceso, mi aspiración solo era poner en su planta un beso, y en cambio querido hubiera darla por lecho la espuma, y por toldo de colores los níveas alas de pluma del ángel de los amores. Y ahí que formó los palmeros, rogar que su mano santa tejiera con sus luceros un tapiz para su planta, que al contemplarla tan bella quería de Dios el poder para inventar un placer exclusivo para ella.
Para mí era su ventura, la aventura de los dos, y la adoré en mi locura, como a nadie adora a Dios. Pero la verdad, un día quebró el prisma de colores y en lugar de luz y flores vi doblez, hipocresía. Conocí que deificaba una víbora dañosa, que traidora y cariñosa el corazón me picaba. De mis sueños nacarados el panorama cambió y en escombros vi trocados los castillos encantados que la mente fabricó. La ilusión vertiginosa castigó el supremo ser, porque en mi fiebre amorosa formé imbécil una diosa de quien solo era mujer. Y eran falsos sus acentos, y era falsa su pasión, y falsos sus juramentos, y falsos sus sentimientos, y falso su corazón. Quise yo perder el juicio para no sentirme mal y aludirme con el vicio, arrojándome al bullicio de irritante bacanal. Y escandalosas veladas y frenética embriaguez y amistades depravadas y mujeres degradadas envejecieron mi tez. Ay, de que al crimen se arroja. ¿Es el crimen la expiación? Yo rendido de congoja vi morir hoja tras hoja las flores del corazón. Hallé en la amistad falsía, en el goce padecer, en el amor ironía, y maldije en mi agonía mis momentos de placer. Mis labios palidecieron, mi barba emblanqueció, y mis cabellos cayeron, y mis mejillas se hundieron, y mi frente se arrugó. El triste corazón solo es la umbra del que latiera ayer joven y fuerte. Lánguido está cual lámpara que alumbra los fúnebres altares de la muerte. Murió mi corazón, ni odia ni ama, ni palpita anhelando los placeres que presenta del mundo el panorama, con sus bailes, su gloria y sus mujeres. Murió mi corazón sensible un día, de amar y aborrecer quedó cansado. Fue convulsa y horrible su agonía, pues murió el infeliz envenenado. El beso de una hermosa no lo embriaga, ni el desdén de una hermosa lo enardece. El aplauso del mundo no le halaga, ni el desprecio del mundo lo entristece.
altivo roble que volvió ceniza, el rugiente volcán de las pasiones, el dardo del dolor le martiriza y le niega el placer sus ilusiones. Viejo, pobre de tedio consumido, nada en el mundo a consolarme alcanza, que en mi rebelde corazón podrido ya se apagó la luz de la esperanza. Miserable juglar, ser despreciado, siento que pesa en mi amarillo seno un lazarino corazón preñado de lágrimas, de sangre y de veneno. Bajo mi piel la tierra se estremece. Por donde voy, rencores me concito. Lo que aspira mi aliento languidece, lo que toca mi mano está maldito. Si quiero el ámbar de las bellas flores, aspirar con anhelo, se mueren sus olores. Si las toco ruedan por el suelo sus transparentes hojas de colores. Cuando la sed terrible me devora, si encuentro los cristales de vertiente inodora y mis labios acerco en lodazales, se convierte la linfa bullidora. Si de una arpa el concento apetecido se oye sonar distante y escucho conmovido se revientan sus cuerdas al instante y al murmurar y al reventar murmura un gemido. Si oigo cantar un pájaro, enmudece. Si el sol en la cumbre del mundo resplandece, quiero un rayo de su viva lumbre. El sol entre las nubes desaparece. Nuncio del mal, gitano pordiosero, es mi laúd si canto fatídico agorero. Que es mi voz si en la noche se levanta del cárabo el gemido lastimero. Si ante Dios de Israel caigo de hinojos del templo de las baldosas, con iracundos ojos me miran las imágenes piadosas y me vuelven el rostro sus enojos. Y si quiero orar, me anuda mi garganta y sin querer agravio la omnipotencia santa, que audaz murmura el rencoroso labio, torpe blasfemia que aún el cielo espanta. Baña helado sudor mi faz rugosa y me falta el aliento. Y una voz pavorosa, salte, me dice, y salgo porque siento que me empuja una mano misteriosa. Ser de fastidio y maldición emblema,
doquier estoy proscripto y mi frente se quema, porque en mi vieja frente se halla escrito de un cielo vengador el anatema. Ni siquiera en llorar hallo consuelo, la fuente está agotada y mi llanto es, oh cielo, una ronca estridente carcajada que me postra sin fuerzas en el suelo. Mas pronto moriré, soy desgraciado, y mi cuerpo que acaso dormirá insepulto en camino abandonado, de ración a los perros servirá. Triste es morir en orfandad penosa, transida el alma, yerto el corazón, sin que la madre o la querida esposa riegue con llanto el fúnebre crespón. Triste, muy triste es al dejar el mundo tender la vida en derredor de sí y balbucir con labio moribundo: ya no hay quien tenga compasión de mí. ¿Y qué importa morir? Una careta. Me vuelvo al carnaval que llaman vida. Entre esa turba del cinismo atleta voy a burlarme de mi propia herida, a embromar, a reír en danza inquieta, aunque esté el alma de veneno henchida, y aunque ruede beodo al precipicio, quiero reír hasta perder el juicio. Y sufriré, más sufriré callando. No quiero que se burlen de mis males. Riendo siempre me verán cruzando por la senda del mundo entre zarzales que ni interés ni compasión demando. Al odio y la piedad encuentro iguales, y si acaso de pena desfallezco, que ignore el mundo lo que yo padezco. Si errante voy en brazos de la suerte, ya vive Cristo, de vagar me enojo. Quiero el descanso ya, quiero la muerte, quiero decir al mundo: ay, te arrojo pedazos, hecho un corazón inerte. De mi esqueleto mísero despojo, sirva de alfombra a tu brillante carro ese juguete de asqueroso barro. Y que se cumpla mi fatal destino. Al fin me hastió la humanidad entera. Si es el hombre del hombre el asesino, si es la mujer del hombre la pantera, y si es la vida batallar continuo, lucharé hasta morir, y cuando muera saludaré la fúnebre morada con mi ronca y convulsa carcajada. Ahí está. Fatalidad.
Dice Fatalidad, poema de Antonio Plaza Llama, en español fácil. Consta de 61 estrofas. Chévere, chavita. ¿Qué le ganas?